Bonjour léif Leit, Merci fir d'Aschalten a fir d'Nokucken vun eiser Emissioun csv Europäesch Impressiounen. Bei mir hei um Plateau d'Viviane Reding, de Fränk Engel an ech selwer. Mir wëllen Iech e puer Sujeten duerleeën, déi mir dës Woch hei zu Stroossbuerg engersäits debattéiert hunn, och ofgestëmmt hunn. An dat si mat eng Partie e bësse méi desagreabel Sujete gewiescht, aner Saachen, wou mer och frou sinn, datt mer se elo endlech ënner Dach und Fach hunn. Mir kommen do am Detail drop zréck. Fränk, vläicht fir d'éischt un dech geriicht, eng Saach, déi eis alleguerten déck beschäftegt, dat ass erëm eng Kéier ee grave Fall, erëm eng Kéier e Journalist, dee säi Liewen huet misse loossen, dës Kéier an der Slowakei. Dat heescht, no Malta hu mer elo innerhalb vun Europa en zweete Fall. Wat mengs du, wat kanns du ons dozou soen, wat gëtt et do Neits? Mä ech menge fir unzefänken emol, datt et ëmmer schlëmm ass, wa Leit an Ausübung vun hirem Beruff, well se amgaang sinn desagreabel Saachen opzedecken, fir Eenzelner, ne, da musse mat hirer physescher Integritéit oder esouguer mat hirem Liewe bezuelen, esou wéi dat elo erëm an der Slowakei de Fall war. Ech wëll awer soen, an der Slowakei sinn och fréier scho Journaliste verschwonnen. Et ass net den éischte esou Fall, deen an der Slowakei sech deet. Ech si gëschter opmierksam gemaach ginn vun engem polnesche Kolleg op en änleche Virfall a Polen. Dee lieft zwar nach, mee awer tout juste. A mir stellen eigentlech fest, datt queesch iwwer Europa et esou schéngt ze sënn, datt de Beruff vum Journalist ufänkt geféierlech ze ginn. Wéint der total onzoulässeger Vermengung vu privaten, deelweis carrément mafiéisen Intérêten mat den héchste Strukture vun eenzelne Staaten. A wann ech mer deen Tableau do ukucken, dat ass op Malta de Fall gewiescht, an der Slowakei de Fall, eng polnesch Ramifikatioun, iergendwou bannendran fanne mer ëmmer erëm Spure vun der kalabrescher Mafia. A mir fanne vun där Connectioune mat méi oder manner féierende Politiker. An dat ass en Zoustand, deen eis awer net kann, deen eis awer net ka kal loossen, fannen ech. Et muss een awer iergendwéini eng Kéier emol gesinn, datt et jo awer net geet, datt mer d'Politik amgaang sënn, op ville Plazen an Europa zugonschte vu kriminellen Intérêten ze privatiséieren. An ech war nach ëmmer der Meenung, datt de toute façon alleguerten déi all ze enk Vermengunge vu Wirtschaft a Politik schädlech sënn, datt een dat muss, datt een dat muss ënnerbannen, souguer wann et absolut näischt mat mafiéise Strukturen ze dinn huet, well et einfach, well et einfach ongesond ass. Mee mir hunn offensichtlech e Mafiaproblem, mir hunn en, mir hunn en e Problem vun organiséierter Kriminalitéit, déi vun der Politik plazeweis gedeckt gëtt, respektiv mat der zesummeschafft. A wien dat versicht opzedecken, dee lieft geféierlech. An dat, dat ass am Europa vum 21. Jahrhundert eigentlech en äusserst, en äusserst bedenklechen an bedréckende Constat. An d'Klaue vun europäesche Suen an deem ganze Kontext, well et geet jo ganz oft iwwert de europäesche Budget a bei all deene Fäll, déi opgedeckt ginn. Interessanterweis huet den Här Orban elo erausfonnt, dat ass jo besonnesch e Frënd vun eis, besonnesch vum Viviane a vu mir, mee Georges, du hues se jo in etwa grad esou gär politesch. Jo, dat muss de Leit awer elo erklären, soss mengen déi, dat wär wierklech e Frënd vun eis. Jo, dat ass, mir kennen elo däi Witz, mee d'Leit warscheinlech net esou. Dat ass éischter jo manner esou. Also d'Viviane an ech ware scho Géigestand vu lëschtege Campagnen géint eis an Ungarn, well mer regelméisseg op Rechtsstaatsverletzungen Well mer och opgedeckt hunn, zwar net als Journalisten, mee mer hunn eis Aarbecht als Deputéierte gemaach, jo. Deen Här Orban also huet elo erausfonnt, den Här Soros stéich wuel hannert deem Mord um Jan Kuciak. Deen Här Soros, deen, naja, deen ass, deen en ass, mee deen a priori weder Journalisten ëmbréngt, nach Politik mécht, nach sech mat soss Saache beschäftegt, ausser senge Geschäfter, ass dat strukturéiert Feindbild vum Här Orban, gëtt elo an d'Spill bruecht vum Här Orban an Zesummenhang mat deem Mord do. Dat seet mir, datt den Här Orban eventuell méi kéint wëssen vun deem, wat wierklech hannert deem Mord do stécht. An ech hunn och a leschter Zäit ugefaangen ze fäerten fir eng Partie ungaresch Journalisten, Kollegen a Frënn, déi ech do hunn, well déi Bedrohungen, deenen déi ausgesat sënn, och ëmmer méi drastesch ginn. Bon, Morddrohunge leien zënter laangem vir, et ass nach bis elo näischt geschitt, mä ech fierchten iergendwéini eng Kéier Schlëmmstes. A wann et dozou kënnt, dann denken ech, musse mer an der politescher, och Allianzelandschaft op dësem Kontinent radikal ëmdenken. Vläicht ee Wuert zu deem selwechte Sujet, oder méi oder wéiniger zu deem selwechte Sujet, deen Uschlag a Groussbritannien, Salisbury, ass dat, kann een dat e bëssen an deem selwechte Kontext gesinn? Do si jo och Machenschaften hannendrun, déi, jo, a ganz Donstkreeser figuréieren, wat natierlech d'Rumeuren héichdreift an esou virun, wou e Polizist esouguer säi Liewen och dermat huet misse loossen. Jo, dat ass jo eng Affär, déi erënnert un eppes, wat a Groussbritannien scho stattfonnt huet. Do ass, an et, an et fënnt ëmmer statt, déi do Saache fanne statt am Ëmfeld. vun de russesche Geheimdéngschter. Mat deene soll ee sech anscheinend och net verschäissen, fir et op Lëtzebuergesch ze soen, well soss kann et engem emol ganz séier strapaséier goen. An déi Leit schrecken anscheinend och net virdrun zréck, fir um Territoire vun anere Staaten Leit, déi hinnen desagreabel schéngen, un dat Liewegt wëllen ze goen. Bon, déi definitiv Enquête ass net ofgeschloss, mir wëssen net, wee lo genau do wat wéi gemaach huet. Mee interessant ass, datt mer et hei mat Leit ze dinn hunn, déi engem Geheimdéngscht scheinbar an de Féiss gestanen hunn an déi duerfir hu missen, enfin eventuell, se sinn jo nach net dout, mee ech weess net wéi gutt et de geet, déi op jidde Fall grave kierperleche Schued dervu gedroen hunn, wa se et packen, wa se et da packen. An och do muss een einfach soen, déi Amëschung, déi Russland op all Manéieren, Vun Hackerattacken iwwer Wielerbeaflossung, verstoppte Parteiefinanzéierung vun extremistesche Kräfte beim Front National ugefaangen, an ech weess net wou et ophält, bis zu Mordattacken eventuell op net mol hir Staatsbierger oder op Leit déi wollte vun ewech kommen. Dat sinn Do stellt sech natierlech d'Fro, wéi laang mir dat nach, mir, mir bemängelen et, mir fannen et inakzeptabel, mee insgesamt feelt eis awer esou e bëssen d'Instrument, fir eppes konkret dergéint ze ënnerhuelen. Ech mengen, datt et dréngend Zäit géif, fir vis-à-vis vu Russland ganz aner Téin Kloer Téin unzeschloen. Mee wa mer elo vläicht a Groussbritannien sinn, mir hunn och dës Woch erëm eng Kéier iwwer Brexit geschwat. Mir kruten ganz kloer detailléiert och eng Timeline, dat heescht eng Zäitschinn, wéi déi Verhandlunge solle weidergoen. Mir sinn nach de Moment am Gaang eng Scheedung, eng sougenannte Scheedung ze verhandelen, denken awer och schonn un zukünfteg Ofkommes, wéi et kann duerno weidergoen. Viviane, du hues déi Verhandlungen, déi ganz Diskussiounen och e bësse méi no suivéiert. Wat kanns du eis do fir Neits verzielen? Mir hunn eng Resolutioun gestëmmt, dorauser déi Saachen dann ervirginn. Jo, déi Resolutioun bréngt am Fong geholl näischt Neits. Et ass d'Confirmatioun, déi kloer seet, Mir halen zesummen. Wann een net wëllt am Bannemaart dra sinn, wann een net wëllt an enger Zollunioun dra sinn, da kann een net dra sinn an net dra sinn. Et muss een e Choix treffen. An allegueren déi Choixen, déi ze treffe sinn, an allegueren déi Moossnamen, déi ze ergräife sinn, do hu mer net méi vill Zäit. Mir musse mat allen Dossiere fäerdeg si bis den Oktober. Da kënnt nämlech d'Parlament nach eng Kéier zesummen, da kënnt de Conseil vun eise Ministeren zesummen, da gëtt decidéiert, well déi Zäit bis d'Fréijor brauche mer dann, fir déi Ratifizéierung ze maachen. A mer hunn hei esou e Plang virgeluecht kritt, wéi dat elo ze goen huet. An et geet net anescht, wéi dat op deem Plang steet. Dat heescht, bis Oktober d'Dossiere fäerdeg, d'Dossieren decidéiert, dann d'Décisioun getraff, ratifizéiert an am Fréijor sinn d'Briten dann net méi derbäi an da fänke mer un, dann iwwert déi Saachen ze schwätzen, wéi soll dat dann elo virugoen no enger Iwwergangsperiod mat dem gemeinsamen Handel, wéi geet et zum Beispill Mat der Aviatioun, do bass du jo Spezialist drop. Wann d'Briten nämlech eraus sinn, dann hu se och allegueren déi Slotten net méi, déi d'Europäer kréien, fir kënnen zu Hongkong, iwwerall op der Welt ze landen. Also wéi geet et virun mat de Sécherheetsproblemen? Wéi geet, also et sinn 100, wéi geet et mat deenen 1.000 Handelsofkommes, déi mer getraff hunn a wou d'Brite mat dra sinn, well do gi se jo och dann eraus. Also et gëtt net einfach. Allegueren, déi sech ëm den Dossier bekëmmere, wësse ganz genau, datt dat doen negativ ass fir Groussbritannien an net positiv fir eis. Also ech mengen, voilà, et ass wahrscheinlech kee Gewënner bei där ganzer Saach ze verzeechnen. Nach eng Kéier hu mer erëm festgestallt, datt d'Briten net vill vu Plang hunn, dat heescht, datt se nach keng konkret Strategie hunn. Wat och drop hiweist, datt et esou vill Zäit kascht. Dat versprécht net vill Guddes a punkto Handel och duerno. Wa mer scho beim Handel sinn, ech mengen, do hate mer och net méi spéit wéi de Moien hate mer eng ganz interessant Debatt an der Plenière, wou mer och iwwert den amerikanesche President Trump erëm eng Kéier hu misse schwätzen, well hie jo elo, well hie jo elo Taxen operleet fir Europa. besonnesch op Stol an Aluminium, awer net nëmmen. Dat heescht, dat ass jo dann och ee Sujet, deen, wou wahrscheinlech och keen als Gewënner ervirgeet. Neen, mee do ass et och interessant, datt d'Europäer wierklech un engem Strang zéien a soen, Mir halen eis un d'Gesetzer, un d'Reegelen. Et kann ee keen internationalen Handel ouni Reegelen hunn. Den Trump ass am gaangen, allegueren d'Reegelen iwwer de Kopp ze geheien. Da geet et nemmi op Weltniveau. An dofir soe mir, Mir versichen elo mam Trump ze verhandelen, fir datt en aus där Zwéckmillchen do erauskënnt, an déi en sech selwer dra manövréiert huet, an eis mat. Mir versiche gläichzäiteg Géigemoossname prett ze hunn. Déi si prett. A wann et muss sinn, wann den Trump net nolauschtert, da ginn déi Géigenmoossnamen an d'Wee geleet. Mir hunn dat net gären, well mir mengen, et wär am Aussenhandel éischter fir Brécken ze bauen, amplaz fir Maueren dohinner ze stellen. Mee bon, wann et muss sinn, da wäerte mir och Maueren dohinner stellen. Mir wëllen dat awer net maachen. Mee wa mer der dohinner stellen, da ginn déi dohinner gestallt op d'Regele gebaut vun der Welthandelsorganisatioun. Gläichzäiteg, an do gesäit een, wat och hei am Parlament an an der Kommissioun leeft, versiche mer eis Alliéierten ze hunn, an zwar an Asien, a Südamerika, an Zentralamerika, datt mer eis do d'Alliéierten opbauen, fir datt mer, wann den Trump esou virufiert, dann net nëmmen Europa huet, wat zesummenhält, mee och aner Deeler vun der Welt, déi mat eis zesummenhalen an an déi selwecht Richtung ginn. Also fir eis ass et kloer, Handel huet no Reegelen ze geschéien. Dat wäert eis Aart a Weis si fir virunzekommen an deem Dossier. Hoffen nëmmen, datt mer Versteesdemech fannen op där aner Säit vun der, vum groussen Teich. Do nach vläicht eng interessant Informatioun, Et ass net nëmmen d'Kommissioun, déi jo d'Regierung vun Europa ass an deem heie Fall, si verhandelt an Handelsaccorden, mee et sinn och d'Europaparlamentarier, déi ganz aktiv sinn. Mir hu gutt Relatioune mat den amerikaneschen Deputéierten, déi sinn nämlech och net mam Trump averstanen, an déi Relatioune loosse mer och elo spillen. Et gi permanent vun eis Leit an Amerika op Washington, fir mat eise Kollegen do ze diskutéieren, fir ze probéieren, déi ze sensibiliséieren och, datt se hire President gebremst kréien. Dat heescht, mat der Kommissioun zesumme wäerte mer do eise Match maachen. Jo. Et ass engersäits awer e bësse beängschtegend, wann ee gesäit, datt sech ëmmer méi esou e bëssen dee Repli national, dat heescht ëmmer e bësse méi op déi bannenzeg eege Grenzen zréckgezu gëtt, Protektionismus gemaach gëtt am Sënn, Wat mir jo am Fong awer wëllen, ass en Europa, wat wiisst, wat zesummeschafft, wat seng Kraaft an alles ausnotzt. Zum Gléck hu mer am Sozialberäich Leit de Moment, och an der Kommissioun, Jean-Claude Juncker, Marianne Thyssen, déi wierklech versichen, zumindest am Sozialberäich e puer Initiativen ze huelen, e puer Aktivitéiten ze starten, fir e bëssen, jo, ech soen emol, wann och keng, wann och leider keng Harmoniséierung an Europa, dann awer wéinstens eng Koordinéierung. Jo, do si mir ganz frou, datt mir de Georges Bach hunn, deen an deem Dossier drop sëtzt an deen all d'Elementer do kennt. Erklär de Leit dat mol. Dat mécht mer och Spaass. Ech mengen, dat mécht mer net nëmme Spaass, mee dat mécht, dat ass jo eigentlech och meng Leidenschaft gewiescht, déi ech déi lescht Joren ëmmer entwéckelt hunn. Schonn als Gewerkschaftler huet een dat e bëssen als, jo, a sech. Et verléiert ee jo dann dee Moment och net seng Wuerzelen. Et ass esou, datt d'Kommissioun elo eng Agence proposéiert huet, eng Autoritéit, proposéiert huet, fir deen Aarbechtsmaart besser un d'Fonctionnéieren ze kréien. Wann ech soen Aarbechtsmaart, dann d'Mobilitéit vun den eenzelne Salariéen hëlt jo ëmmer méi zou, wat jo och eng gutt Saach ass. Mir studéieren net nëmmen iwwer d'Grenzen, mee mir schaffen iwwer d'Grenzen. Mir bleiwen an anere Länner fir ze schaffen, wou mer méi laang bleiwen. An dat muss jo awer alles koordinéiert ginn. An déi Agence, déi soll eigentlech déi Regeln, déi mer de Moment hunn, wat eisen Aarbechtsmaart regelt, Droit du travail, Sécurité sociale, alles dat, wat nach ganz national geprägt ass, soll am Fong ënnerstëtzend wierken, fir dat zesummenzeféieren, Härtefäll auszemäerzen, fir verschidde Schlichtungen, wann, jo, wann Konflikt, wann Intérêten sinn, déi konfliktuell openeentrieden, fir déi, fir dat ze ënnerstëtzen, fir déi aus der Welt ze schafen. An déi Propositioun, déi. déi, muss ech soen, déi éischt, mir schaffen natierlech drop, mir versichen se ze verbesseren, mä déi éischt Base de, Base de données, déi, déi éischt, déi éischt Virlag ass ganz gutt. Et geet och do fir méi Kontrollen, fir d'Harmoniséierung vun de Kontrollen, fir datt d'Inspekteren och grenziwwerschreidend besser kënne mateneen harmonéieren. Ech mengen, dat sinn alles Saachen, déi an déi richteg Richtung ginn. Et muss ee elo kucken, wat déi Agence wierklech herno un Pouvoir kritt. E muss jo opgebaut ginn, muss jo e Verwaltungsapparat ginn, déi och, an och wat se vu Méiglechkeeten hunn, fir juristesch, fir rechtlech duerchzegräifen. Mir brauchen och fréier oder spéider eng Kéier e konzeptuelle Kader fir d'Aarbecht vun där Agence. Vun där Agence, jo. Mir mussen eis iergendwéini dach och kënnen driwwer eens ginn, datt mer net kënnen nach 50 oder 100 Joer laang behaapten, all Elementer vu Sozialpolitik a virun allem vu sozialer Sécherheet misste reng national bleiwen. Esou kréie mer keen europäeschen Aarbechtsmaart hin, esou kréie mer keng Aarbechtsmobilitéit hin. Dofir gesinn ech dat hei als eng gutt Base. An d'Memberstaate mussen natierlech en Deel vun hiren, vun der Souveränitéit hierginn, och vun de Kompetenzen hierginn. An do, ech mengen, do ass d'Parlament ee vun de grousse Moteure fir dat. D'Memberstaate si jo interessanterweis ëmmer nëmmen dann do, wann et drëms geet, fir ze fannen, et géif een hinnen awer gefällegst näischt ewechhuelen. Da kommen d'Leit bei mech, bei Iech zwee sonner Zweiwel och schonn, a froen sech no enger Zäit vun hirem Liewen, wou se am Ausland geschafft hunn a gemengt hunn, éierbar sozialverséchert ze sënn, wann de Moment kënnt, fir Usproch op déi sozial Leeschtungen ze hunn, eng Pensioun zum Beispill, ne, da froe se sech, wéi et da lo kënnt, datt dat net geet, net an där Héicht geet, déi se sech erwaart hunn, net a Relatioun ass mat de Jo, datt se virun allem och d'Informatiounen net kréien aus deene Länner. An do hunn ech nach kaum e Memberstaat, déi sech virdréngen, fir ze soen, dofir si mir zoustänneg, fir Äre Problem ze léisen. Da gi se geschéckt bei den europäeschen Ombudsmënsch, se komme bei eis. A si lande schliisslech um Europäesche Geriichtshaff. Genau, well nämlech kee vun de Staaten, déi otherwise awer der Meenung sënn, dat wier ausschliisslech hir politesch Zoustännegkeet, well kee Memberstaat dat wëllt dann op sech huelen. Ween hëlt dat doen an d'Hand? De Jean-Claude Juncker, Chrëschtdemokrat, dee seet, Europa brauch net nëmmen en Triple A a Wirtschaftsfroen, Europa brauch och en Triple A am soziale Beräich. Ween ass Kommissär fir déi Projeten do dann an d'Praxis ze iwwersetzen? Marianne Thyssen. Marianne Thyssen, Chrëschtdemokrat. Dat ass awer interessant ze gesinn, datt do wou dann Europa virugeet, datt en do zoufällegerweis Chrëschtdemokraten dat sinn. Dat gesinn och de Moment d'Sozialpartner, virun allem d'Gewerkschafte gesinn dat, datt do eng Fënster opgaang ass elo déi lescht Zäit vun 2014. A si freeë sech natierlech dodriwwer, si si ganz interesséiert, si hoffen awer och, datt déi Fënster opbleift, net wann déi Kommissioun Juncker, déi duerch déi nächst Kommissioun ersat gëtt, datt dann erëm eng Kéier déi Fënster zougeet an datt dann erëm eng Kéier net méi esou vill vun deene sozialen Aspekter geschwat gëtt. Also ech mengen, Dat heescht, du muss derfir suergen, du als eise Porte-parole a Sozialfroen, datt esou séier wéi méiglech do Neel mat Käpp gemaach ginn. Kloer Saachen decidéiert ginn, déi dann duerno net méi kënnen erëm réckgängeg gemaach ginn. Jo. An do sti mir hannendrun. Majo, merci. Dat maache mer esou. Léif Leit, dat war et hei vu Stroossbuerg fir csv Europäesch Impressiounen. Merci fir d'Nokucken. Wann ech soe Merci, dann ass dat och am Numm vum Viviane Reding, vum Fränk Engel. A bis déi nächste Kéier, dës Kéier hei och erëm vu Stroossbuerg. Merci.